sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Andrea. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube, ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet a nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, gapu iti saem nga inak linakam. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Un nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo mo't ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwa ta amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daddo mapay abats tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. Agkikita tayon to ijay. Wan matkit di ken maysa. Sigurado nga iyawis dan iti kaadwan. Wan. O, kasano? Dagasan nakto nga rodan ije balay intan Sabado. Wan dagasan kanto taggid dan tamapan iti ayan da Rosemary. Wan friend, agkita tanto nga rodan intan Sabado. Ni, agalas 12 matgaya man iti parbangon. Naglukon. Tsak matan napupuotan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak matan ti nakiistorya ken nakisalsala. Ay, kasanwa akpaitan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami langan anabati dito'y salaan. Imunamot nga mina na nagawid ni Christy. Dinasayat, mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon. Narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan di pa panam? Abay, nauma ka din na makisala? Ay, kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawid ka iti kastoy nga oras? Una, mangkitak iti motor ang mabalin ko apagpaytuludan. Awanin nabantekdan. No kahit mo, sumurod ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang hagawid indon bigat. Ha? Oh, hapi kas lanaklat ka. Di kagdadang, taon da kas ngaramidagkan ka. Kwa Franklin? Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki, akasisingpetan abats mo ida high school. Saan ka di? Uwan matkit di Di ka ka din agkad-kad. Nala, umaykan. Sumurot kan kanya. Di kagdanag. Tawan da kas ngaramidagkan ka. Narigat mo't no agawid kay tikas tinga oras. Ang mga anyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di asim mangpet ni Franklin itay parbangon lakay. Puan bakit? Kasla damat kadwa na si mangpet. Ay na talaga nga adda lakay. Ne, sino nga? Ay tsak ang buwa. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Sino nga dito babae?
Ganawan mo't naramdaman ko, nobyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta apaman amakariing Lauro. Sana mabali na basta giyawi diti babae, diti balay. No kasampola na tulagan tayon, ti panagkalay sana. Aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon. Ti panagkalay sana kitanak tayo, abalayan. Ha? Inyawi ti anak mi, ti anak mo. Iso na sinlang rodo sungbatan ti anak mi, non yaman ti napasama kadakwada. No siyakla ama isa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabag na laang agkalaysadan. Iso nga ron, nga ta kami ita dito ay abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayon, no kaano ti petya, ti kasar, dagita anak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan napasamak kadata saan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan may saan tamot ang nagkaida. Wen, amok da ita. Hangam saan nga ron amamati dagiti tatakil ko. Imposible ka no nga awan napasamak kadata. Nakababain ka no, no saan ka nga ikalaysa. Anya amatan, no amok lakas to iti mapasamak. Jakla ko man simursurot kan ka. Andiya? Timadi, sandak matan adinamag dananang kentatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakkel mo. Awan mo't kiti takas na. Balasan ka. Baruak man. Awan pa'y mo't nobyong saan ka di? Awan mo't nobyak. O di awan nga rin parikot. Pagyamanan mi unay, ti datarayo, iti panagmaymay sa dagiti anak mi, at Franklin ken ni Andrea. Ragragsakan tayo nga ron da ito aldaw, para ka dagiti anak tayo, anaglantip ti puso na. Welcome kayo amin dito'y nanumo o pagtangan mi. Nagiti salpay anangan, agdiritso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat? Agraragsak, kaya nagsasala tayo. Kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Yay! Congratulations! Masikog ka kunam, Andrea. Wen Franklin, iso apa nga asim tag nakam kamat ko man. Agbalbaliw kan. Ngamin, addanton anak ta. Gusto ko man tikas ta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No addanton anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahwam Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay, Franklin. Ayop ka. Di lang man mandamandara na kasta si Andrea, ha? Agtrabaho no kahit ko tagtrabaho. Saan no saan? Nawagan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni baby taglaba. Nagadung aminan timurang tayo. Masaduta. Paturugan pa isa kanto aglaba. Anya? Kasano apaturuga kat kaririing nalaang? O di oray pa makaturog malin sa kanto aglaba. Kaanon tupay nga'y, aldaw ton sayang tidarang tiinit. Imbis amamagaan adagos dagiti ilabak, awanan Ay kat makaamu kamatan amang iremedyo. Basta masadutak nga gaw awir. Rumarak. Ni, papanamanan aya. Basta da papanak.
Di mon amwan no sa dino. Sumangpetak tulat ta intong kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no siya. Ay, kas makita mat, Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mat? Sika na ang timang ibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ayat tinapasamak. Apay akila at ti panagkalay sayo kini Franklin. Diyak man amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatindarak laang mat iti kasar. Nakisala. Nakiturog iti balay da Franklin. Idi kwan, natulag matan ti kalay sami. Ah? Di mo ibaga a pinikot na ka ni Franklin, friend. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Anyangay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko Ti may tulag iti lalaki at jakmat ay ayatan. Nukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend? Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak. Ngam pilpilitan naklaang amakikaida kan kuana. Kat no jak kayat. Tungpa kas kadadanog tilak amag. Anya? Day tatipod no, friend. Iso talaga maumuma akon. No jak lapang panunutan ti anak ko. Amangan no pinanaawa kun day ja Franklin. Ay, Andrea. Ay, Andrea. Anya ka ka di Franklin. Kay ka man natagari. Amangan numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Saan ang malukog data? Kita mo no. Narunagana Nabartek ka manan. Saan mo na? Nakaino malabas Unay kamutan, Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam, ha? No sirmunan na tumalangan, ha? Mana, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Sana. Parang sakan na kaway mo na. Sakan maturog. Bakit? Anya? Anya ka din na. Umay ka man. Anya ka din, Franklin. Ang parbang ka kumamat. Abay, di mo kaya, ha? At talalaki man niya. Asinot talalaki, ha? Ibagan! Anay ko, patamtimak, Franklin. Di mo masmasan. Masaksakit tanak. Tudno ka. Sino tilakin? Ha? Ibagam mo sino? Awan na lalaki. Awan! Awan! Basol yun dahito yung nagbanagak, tatang. Basol yun. Naapay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami ide ko ni Franklin. Anya nga ita. Kitaan yung mantika sa sad ko iti danana. Nakakaasiak. Ay, Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakamo at tulungan kadag iti trabahok iti unag ti balay. Naglaing pa'y nga agimon. Diyak manam mo, nakaw. Ipili ba ngamin ini ti aman ni Franklin nga dan napasabak ka na kayo. Ibang paglalaan ka no, asong batan ti anak na. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. San kami mutan anak kapag gagkay kininanang mo? Nang rona, kada kami ngarod ti baba yan. Wana, ngam dinamagdak kumapay man. Kinasarita dakpay mat kumasakbay anak itulag kayo. Ay, bigdo minsaki di ngagpay sa anak ko. Diyak man amo. No apay nga imanugot akmat anak ikalaysa ka ni Franklin. Pagbabawyak unay ti panak ikalaysa kan kwa na tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea, balasan ko. Wan nga rod na. Napasarunuan adagos ni Christine. Husto matkit di
Iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wana, nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana at tulungan nak. Bayam ta kasaritak tumanan ni Franklin, balasan ko. Sige man nanang, barang da kayo ti denggan na. No kasta nga daramid, ibagam laang tao may ko-awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod nanang, kat agyaman naklaunay Awanan yaman na balasan ko. Iso lang day tati amok ang maitulong ko kan ka. Lakay. Oh, apay ka di bakit? Kasla makun konsensya iti inaramid ta. Apan ang itulag kada Franklin kan Andrea. Makitak ngamin ti kastaunay arigat di manukang ta. Ay, di ka mo nagsakot ti kasta bakit? Nabayagan na ita panawan. Duan ti anak na. Ita, ibagam kitin, ang makunkonsensya ka. Taim pilit tamatlaang ti anak takin ni Andrea. Nagaramid talaang iti pamuspusan, tapno agkalaysadan adagos, nga oray awan mo't napasama kadakwada. Ayat talaang nga agbaliw kumati anak ta, gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ay, Ang awan mo't lata, awan mo ti makitak ang nagbaliwan na, nga oray ita taaddan anak da. Isumat lata nga iso. kinapuno na bakit mabayag mo ito na sinsidiran na kiti konsensya. Nakala tagtagari. At danitan, agasawa na, at dan anak na. Gusto lang masiguro tinaramit na. Ay, Lauro. Tulungan talatan ni Andrea ang mga awir ka na kitubeng. Kan tulungan tamatlangan ito ka na kiti masapsapol, iti balay na. Dahil talangan ti kasayaatan nga aramidan ta ita. Anya nga itinaramid mo itinagmalam nito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam sa tagtagbatay! Awan ti lalaki, Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Aray ko! Ibatanak, Franklin! Masaksakitanag! Ibatanak! Ayop ka! Mamuwag lang na sino tilalakim. Talaga patayin kayo! Oh, awatan dati kwarta, Andrea. Ni, analog day ta kwarta tatang. Idulin mo. Itigasta adaramatam. Imbag lang ay gatang mo karag iti masapsapol dito balayo. Agyaman tata. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumanitikas dyan ng ugalian di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tata. Agam di kagda nagyiha. Ikarik, tulungan da ka mang padakkel kan mang paadal kadagiti anak yo. Sigurado ka ka din iti day tapangedeng mo, Andrea. Wan nanang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti da ito'y abanag. Katsi ka ang arod balasan ko. Makita kan mariknak mo ti kastaunay arigat mo itidan na ti anak mi. Iso adida ka nga rod labdan, no talaga adisidido kan nga agabrod. Agyaman nanang. Amok atiyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik pailaang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Amo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaam nga aywanan, kan ipatag mi ita itinalablabas pa'y, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasan ko. Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madanagan.
Tano bilang mapagasata na ka maka-abroad, kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addakan kaday tabalasang ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitag manan ti agkidaw iti pasensya. Gapo iti kasya nga ug-ugalian ti anak mi. Pasensya ka lakuman. Talagan sa nga awan manaknakam day ti at tao. Awan na nyaman na nanang. Talaga siguro akas tatibiyag. Iso siguro ti mako na agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adya kon maanusan ti kasjay nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kun ti umadayo. Iti kasta, maliklikak matan ti kanayon a panangkabil na kanyak. Bareng no isunto matan ti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang. Ang no talaga asan pa'y lang agbaliw. Diyak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa, nanang. Diyak manamo no apay akas jay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Diyak man laang nakapagkadkad apulos. Ti maysa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapo siguro iti buteng ko asaan akon ang maasawaan, iso adya kon nakapagkadkad pay. Iso na laeng tadakkel met gayam abiddo ti panakikalaysak ken ni Franklin, gapo iti kasjay agalad na. Ita Miss F addaak ditoy Taiwan a makitagtagket. Diyak pa'y nagawawid manipod nagabrudak. Adamatan iti junior high dagiti dua nga anak ko. Kat planok ida apagturan ditoy Taiwan iti mabiit. Kayat kon ang makisina ka ni Franklin, gaputa kayat kumeten awaya-wayaan tinagbaetan mi adwa. Nang runa, kat adamatan na sarakak alalaki, nga iso tinakariknaak iti pudpunno a panagayat. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Andrea. Ken ka pagayam, Andrea. Panagkunak ket adda amin ken ka ti pangeddeng. Anya ngay nga rod no talaga asan ani Franklin ti lalaki aparakin ka. Karbangam mo ti agayat ken paayat pagayam ko. Kasaritam anasayaat ni Franklin, iti kasta awan to ti agbalin aparikot iti nagbaetan nyo. Ipakaawat mo kenkwana ti amin, kasta metten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Andrea ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.